Θα δούμε λίγα τα quest. Εγώ Og við erum ekki að láta Sólrúður læra neitt. Hún má velja hvort hún verði kristinn, búddisti eða hérna, já, mjög gott mál. Bróðir minn er reyndar í hérna ásatrúasafni, þannig að við erum mjög blönduð. Ég... Þetta er svolítið flott. Það sem að þú hefur mátt setja á netið, þá var ég og Kína búinn. Ég hefði átt að skjóta á þetta. En Gunnlaugur fékk. Þessi er það að sýna það á maður og kila. Já, það er svolítið flott. Spurning að maður sýni inn í vélina, sko. Já, já. Halló. Halló. Halló, halló. Hvað er þinn betri helmingur? Ég hlusta. Hérna, hvernig viljið þú útfæra þetta? Þú, hvernig er þetta? Þannig að þetta er þinn að fulltrúa hópsins. Hérna, þú er að svo að hérna, ekki. Það er meiri ís. Sænska kirkja veitir svona sambærilega verð. Og hún gerir það líka í samstarfi við kvikmyndahátti í Gáttni Viltu. Já, þetta er sko alvarlegt. Ég veit að